Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Bunda buat slime dari sunlight sama vetsin. Lihat, hasilnya bagus kayak gini loh. Sebagus ini ternyata. Mau tahu cara bikinnya seperti apa? Simak terus ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Jadi harus digendong deh. Pertama, kita masukkan dulu sunlightnya. Ini secukupnya aja ya teman-teman. Yang kedua, kita masukkan vetsin merek sasanya. Ini bisa merek apa aja ya. Kita aduk-aduk. Setelah tercampur merata, kita sisihkan dulu ya. Sekarang kita masukkan lemnya. Lalu campuran antara sunlight sama vetsinnya tadi kita masukkan secara bertahap ya. Campur. Nah, karena udah berbusa banyak, jadi Bunda mau tambahinnya vetsinnya aja.
mulai terbentuk ya slime-nya teman-teman. Sekarang Bunda mau aduk pakai tangan. Sekarang udah bisa kita ambil teman-teman slime-nya, sambil kita remas-remas biar air dan sabunnya turun. Ini teksturnya lembut banget teman-teman, enak buat dimainin. Dia slime yang Bunda buat dari lem bening, sunlight, dan vetsin. Ini enak banget teman-teman. Nah sekarang Bunda mau coba pakai glitter lebih bagus teman-teman. Cukup dulu ya, kita aduk-aduk deh. Kayaknya kurang nih teman-teman, tambahkan lagi. Kalau kurang, kita tambahkan lagi ya. Biar lebih banyak, lebih bagus. Ini dia teman-teman, bagus ya, enak buat dimainin, murah bikinnya, juga mudah.